ຈະຕູສັມມາເທດສະນັງຄືຈະຕູປັນຍາສັມມາຕິດໄທໄດ້ບານສັມມາເທດໃນເລື່ອຍໆລະຫຼັງຂ້ອຍຈ້ອງຕະສູຕິດເຕຕຽນຈ້ອງຕະສູສູຍິດຍົມຄຸນຈາກໍຄວງສດັບລະອໍນະລະປະທົວນັ້ນພະສັມມາສຳພຸດບານຕຣັສເຈິງກໍມັນກໍໄປປະມາດພະອົງຕ້ອງຕຣັສສັມດາຍຖ້າຮູບນັ້ນຊິສະມົດນັ້ນຕາຄຸນຈາຍິດຍົມຍົນຈົ່ວຈິດຢ່າງນາໄດ້ เปียตรมเตมมุยประพุทธิกานั้นสําแดงนั้นปิโรษนั้นนะเตนรูปជាสมมติជាการสําแดงให้เคยថាมันแม่นជារបស់ដែលគូជាប់ជំពាក់มันแม่นជារបស់ដែលគូមានសេចក្តីឆ្លោះប្រកែកតោះតែងដណ្ដើមគ្នាឬមិនមែនជារបស់ដែលសម្រាប់ឲ្យកើតការចរណែនឈ្នានីសទេយ៉ាងណាមិនមែនតែរូបនឹងមួយណាសំលេងក្លិនរសផលថាពៈនឹងធម្មរម ហើយរបស់នឹងណាទេណាដែលវាទៅជាលៀបក៏វានៅទៅលើរូបសម្លេងគ្រិនរោផតថាពៈនឹងធម្មារម្មណ៍នឹងលៀបហើយជួសសការៈក៏វានៅទៅក្នុងរូបសម្លេងគ្រិនរោផតថាពៈនឹងធម្មារម្មណ៍នឹងសេចក្តីសរសើរការលើកតម្កើងក៏វានៅទៅក្នុងរូបសម្លេងគ្រិនរោផតថាពៈនឹងធម្មារម្មណ៍នឹងអ្វីៗទាំងអស់សម្បត្តិក្នុងលោករួមសរុបមកវានៅក្នុងរូបសម្លេងគ្រិនរោផតថាពៈនឹងធម្មារម្មណ៍នឹងដែលជាអារម្មណ៍របស់វិញ្ញាណ 6 ตามทเวประมุยนั่งให้ระบอบนั่งการณ์บารุปสำเร็จขึ้นรัฐพัฒนาเปียนทำเมรำนั่งเปรียดดำเนินประเพียประองอันอุกรสัตว์โลกประองตรงทัศน์สัมได้ท่าเจี๊ยสมบัติประพุทธเทิดการมุยประพุทธเทิดการนั่งได้สัมได้ปนนั่งนะปนนั่งได้ท่ารูปสำเร็จขึ้นรัฐพัฒนาเปียนทำเมรำมันเรียกวิเคราะห์ต่างหลายคือเจี๊ยสมบัติขนมอะไรอย่างนี้เปียปนนั่งประองตรงก่อสร้างบุญอาสร้างไข่มือแสนกัปเต้น ក្រៅពីប្រពុតនារាចេះថាមើញាតញោមរួននឹកតិចមើនារាចេះថាពាក្យហ្នឹងនារាទៅចេះនិយាយថារូបហ្នឹងជាសមុទ្រអត់ទេណានេះគឺជាព្រះធម៌ណាទេណាដែលអាស្រ័យការត្រាស់ដឹងឡើងនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទើបមានពាក្យហ្នឹងទើបមានព្រះវេចាហ្នឹងហើយពាក្យហ្នឹងវេចាហ្នឹងអត់នៅយូរប្រមាណទេទេតែជាតិឈប់ឈប់លឺតតទៅមុខទៀតតទៅមុខទៀតឈប់លឺពាក្យហ្នឹងឯងអត់ទេ ឬថាថារូបនឹងល្អរូបនឹងជាទីប្រាថ្នារូបនឹងជាទីត្រូវការរូបនឹងជាទីស្រឡាញ់រូបនឹងគួរតែប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីកំណាញ់ដើម្បីនឹងការចំណែនដើម្បីបានមកអញវាមានតែលឺពាក្យអញ្ចឹងសំឡេងនឹងក្លិននឹងរសនឹងផតថាពៈនឹងវត្ថុកាមសពគ្រប់នឹងអត់មានបានលឺពាក្យរំលឹកដាស់តឿនស្មារតីអីទេអញ្ចឹងហើយសេចក្តីទុកគឺថា នៅជាធម្មតាព្រោះសេចក្តីទុកនឹងមិនមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអ្នកបង្កើតធ្វើឯណាគឺមានជាធម្មតាកាលណាបើសត្វលោកនៅក្នុងសមុទ្រគឺនៅហែលក្នុងសេចក្តីទុកដោយសេចក្តីលំបាកអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងគុកក៏ដូចគ្នាដែរព្រះវេជ្ជានឹងគឺមានក្នុងពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងទេណាដូច្នេះបុគ្គលដែលបានស្ដាប់ពាក្យនឹងត្រូវតែត្រាស់ដឹងតាមព្រះពុទ្ធពីព្រោះពាក្យនឹងគឺជាពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្
rụp nâng chìa xe mật mẹ đừng mẹn. Rụp để mơ khơi anh rụp nè lâu lắm. Cao na bởi miên bà nhà đăng thả rụp nâng chìa xe mật nè tên ạ. Chìa xa ma tê xa năng á. Cứ chìa tu xa ma tê thệ khơi anh trâu khơi anh đôi bà bê. Sở rộp này mà cứ nơi khăn ông để thả rụp chìa tục. Tại nâng chìa xe mật tục rụp nâng. Chuyên cao phụ ông xâm tay anh thả chạ không á tết tăng rụp ba á tết tả. ភ្នែកជារបស់ក្តៅរូបជារបស់ក្តៅហើយចុះបើរបស់ក្តៅអញ្ចឹងយើងគូនៅដើម្បីលិបលួលិបលួលោកចាប់លេងទេបើយើងដឹងថាភ្លើងហើយហ្នឹងនៅប្រព័ន្ធនឹងអែលទេឃើញទេកាលណាបើឃើញតាមព្រះអង្គសម្ដែងគឺសត្វតែសម្មាទេសនាទាំងអស់ទៀតហើយរឿងសម្មាទេសនានឹងតល់តែអប់រំតល់តែចម្រើនរឿយរឿយឲ្យឃើញសេចក្តីទុកក្នុងជីវិតនេះអាស្រ័យរូបនឹងអាស្រ័យរបស់នឹង ສິໄດຕົກក្នុងជីវិតນັ້ນກ່າວດ້ານອາໄສສໍາເລງນັ້ນຂອງທັບເປນັ້ນຂອງນັ້ນທໍາເມລອມນັ້ນອັນນັ້ນບານເຄີຍຈະຂອງນັ້ນຊິຂອງກະດາຫນັ້ນນັ້ນໂຕຈະສະມາເທດສະນັງໃຫ້ບາດັງຖ້າຊິຂອງກະດາມັນລູກຈັບເດມັນໃນຂະໄໝເດຖືແຕ່ດາອີ່ຊງາຍໃຫ້ມີນະນາຖືຈິດໃນໃນໃຫ້ລູກພ້ອງອັນຈິດໃນນາດອກຈັ່ງໂຕອັນລູກໄວ້ໄດ້ມີອັນຈັ່ງເດເວຕໍ່ເລີຍເຄີຍຖ້າອໍແກ່ມະນີດາ
anh đã lục chặt nó trở đọt chân nhảy cho mình đọt chân cắt đai đặt trở lên đọc anh lục vinh anh bơ bơ khơi chân anh về trời từ đường chân này anh kia chân hai đường sạch lộ giờ nè vì chỉ sự đây bịch môi đại ca mau một pi ca phan cùng nứt nữa thế nào bạn về tới chỉ miền ca chân này anh hai triệu ba kia tai cao na bơ sầm ma tiệt sầm nắng về ớt chân thế tiền chân sầm ma tiệt sầm nắng về ớt chân thế màu pi sạch lộ nắng về prasicha sầm ma tiệt sầm nắng thì ca khơi trời về bắt nơi ca khơi trời nâng tới về ớt miền ca khơi trời nâng chân tới ở nước bạn về tới chỉ rướm rương bộ bật tới đôi ẩm bơ mình cọc bay ẩm bơ nâng đôi chỉ rương lục nòng phơn chẳng ấy chừng này nâng nẹt lục nòng phơn nâng là nâng rương rương nâng rương bản nhã samatha thệ khơi thay chỉ phơn bản tai để rương nẹt lục nó mang khơi đập phơn như nào mình men khơi đập phơn thế đại tận đạo mình nẹt lục đại chừng này nâng nẹt lục nâng mình men thế ấy nè đời lúc sắp tới khả năng từng ở trên ấy thêm tiếng mình đăng thả rương khả đau nâng vì chỉ là bọc khả đau để cả một bị lúc nông phơn nâng phong ớt đăng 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 người ná bờ về kỳ lây nâng về bạch bằng ớt hơi ớt đăng thế nó tiền ạ mình đăng thả rương khả đau rương tục rương lâm bạc nông chỉ vết nâng cả một bị rụp xâm lên lần rồi phát thập bẹ đây chỉ tì bạch na chỉ tì trời ca chỉ tì trời o chỉ tì cọp chật chỉ xa lăng ớt đăng thế nó ạ vì chia đôi mà lăng nó tiền ạ lục cho nông phơn là lệ đọt mà bình mà ớt đăng thả khả đau nâng là lệ nâng buộc phơn nâng thế ớt thế ớt đăng thế ớt đăng rương mình đăng nâng vì chỉ rương mùi ớt chá thế nè ớt chá rồi bọc kỳ lấy nâ men đường men tiền lấy đầm bay ca ớt rong bằng nhà nâng rồi hốt đó ta ơi khơi nhà rụp xùm lên khả đăng rô phát thập bẹ nâng chỉ rồi bọc đau rư tha chi sầm mất rư tha chi cục nâng rương nâng trở tại ơi khơi thả sẽ cái đây tục nông vật ở sông xa đi cục giang được cứ trở cả mau pi rồi bỏ trong ọt nâng nâng bên đây cả lại nâng bàn tay tha bàn nâng tới bên đây miên cả lại chùm to là tiền bên đây miên chùm to thả tục ấy na bậc nhom sập bài bên đây miên là cả lại nâng mũi tiết á tục ấy na bậc nhom sập bài nâng ngay rương sẽ đây sập bay sẽ đây trời o sẽ đây bạch na sẽ đây trời ca nương có ca mau một pi ca phan cùng nứt đại tiền ca mau một pi ca vùng ven được non cùng nứt nương để kết thả sập bay kết thả rì rì kết thả chỉ ti bình chật chẳng rương rương nương bị chỉ rương để chỉ phơn kỵ lây nương bị chay được biếp nương chẳng ta đòi phơn rìa kệ chẳng tới đòi đòi phơn nuôn từ rìa kệ chẳng tới đòi phơn chăn từ rìa kệ chẳng tới à nâng nâng chỉ tua phơn mũi hơi chỉ hai nằm mau nơi sẽ đầy tục nòng vật ở sông xa chỉ à này cặp cá nâng đòi xa sẽ đấy trì ó bình chặt nâng nâng bây giờ mà sam quất vào ông tra đăng tiền mình mới vào ông mình tra hết á sẽ đây sập bài gì đây này sập lột nè vào ông tra đăng chập bát na vào ông chia đẹp chập bát na bởi công tài hai để nó bởi cao tục nó cứ chia sẻ đây sập bài gì đây chỉ chăn ở đây kia chỉ tu lâu phe nó mình miên hai để nó bởi cao tục ấy na ở miên thế nấy cứ chia sẻ đây bật môi tiền đi đây bật đây trở ra bật tài vào ông tra tha chỉ hai để nó bởi cao tục bật nâng đài với bật được ông nâng mình men bỏ ông bà đi sai thầm mình sập bay mình treo mình rì rì chứ bàn tay dân kịch mở sẽ đây tục hai nâng hai để nằm mày cả tục rồi bỏ nâng miền miền say mũi để cua dân châu chết đi miền ấy để cua dân châu chết mà dân ngồi tê hó có con dân khơi man chắc bát bịch ra tê hó thả tức khmôm nâng về phải mọt men bên này kệ đặt nằm bự à lấy dân tự tu qua là tức khmôm nâng miền côn miền phải giao y tế bỏ bỏ đi phục tư về đó nơi sẽ đây sập rư tục về tình yêu từ tay nâng sập dân dân ao cun tầm lai giả trăng cả lại phải em nâng cao thế dân mình men phải để sai thế phải em cứ phải em tiền em cứ phải em chập vô ở ban nơi tập hết lệ thần nã nơi dịch đây sập bay trời o rì rì nâng cứ thả phải em đôi tật không phải em men bàn tay dân ao tầm lai phải em nâng cao thế đã về chùm rót rồi cho năm phước thầy nâng dân ao tầm lai về mình cao thế trong đó thế nào ao tầm lai mày cao bởi vì phổ bình liền cho lòng cho đôi tháng năm bước
nâng giang nam mấy chữ đây sập bài trai cả a ri ri này sập lốp nâng nó cứ sập bài men trai cả a men ri ri men bàn tay về chùm róc cả đau chữ đây tục nâng hai tiền nó mới cả tục nhau tầm lại bàn thế cái này nâng tiền à ao tầm lại cả giờ mấy bàn chẳng được chứ này và ông trung tra sập đây nhầm pí sách chặt thổ tục cả sách tục cả sách chặt cứ chia sự đây tục bết ơi hai tiền nó mới cả tục bết cứ sắp cướp ai miền xa ấy cái nông chỉ vật bị chạm ngày nâng về miền rừng nâng chợ ba lo hàng chồng dân có mình đang chợ tự về chăng tự bậc cai vậy mấy để dân chỉ Phật tử xa xỉ này có nát tiền à và ông trung tâm đang tâm là hai chỉ hai năm lại cả tục về nơi để không bằng ập rong bằng nhà đầm bay ở chợ thu ở tra đang ở khơi bết thà tâm là hai nâng chỉ hai năm lại cả tục men chẳng tư nhân nơi lại nhân chẳng rồi sai tâm là hai tự thôi cầm tiếng bọn nhạc cam cứ ẩm bơ chỉ bón tiếng ba và cam ẩm bơ chỉ ba cam nâng cao mau bị tâm là ha pro trời ca chọn ban rồi bó để tâm là ha nâng trời ca đầm bây ban trời phở cam từ cam cả miền pro tâm là ha chỉ phải chạy ấy cả na ba quần cha nhiệt nhôm pro sấy chỉ đẹp chỉ ba bị rừng cam để cả bị tâm là ha chỉ đẹp chỉ ba chẳng tới chẳng ná cứ thả có khơi chỉ ba thả cam nâng nâng riệp chom bài chạy ở miền chiết đại dịch hoa là bọc cầm chiết nâng chiết tục chiết rìa tục chiết thị tục mẹ rả nạ tục đây sau kênh tên dịch hoa là bọc chiết nâng cả miền bọc cầm riệp chòm nâng về nữ lơ cầm lắng này tâm là ha bọc cầm nà bỏ tâm là ha hơi vì ở miền cầm ấy đầm bấy chia bài chạy nấy chiết để tục nâng bàn tề trong cả lấy được khơi chắc mà hành chân ọt xong say nâng ọt dập bích dập bích cả lấy nâng nâng chứ mô thật khơi nữ sách chạy thô tiền ở bên dây phía rừng sắp và cơ nè tu tơn tôi từ cao tiết thế khởi chiết cầm nát cao bứt tay nở lời cầm lang cầm chìa bạch chảy thế này và đệ san thị lòng tây này miệt đa nâng ở bên khởi về nhiên nâng tu chôi từ tam thuyền na đồng bay từ nơi lòng buộc mai ở thế cao bứt và đệ san thị về nhiên nâng pro cầm lang cầm chìa bạch chảy ấy cầm nâng về miền tu còn tôi từ đôi mà nơi sập nơi sọc mai sập từ cao nơi sọc American thằng chẳng thợ người đứa coi sập nơi sọc mà nuốt được cao tới sọc tê và đam miền về nhiên nát tu tới ắt tê ắt tê không đầu viên nó cứ ắt miền về nhiên tu tư ắt tê phần tái cầm lăng cam nó chia phải cháy sập tê về nhiên nó cao là opa tệ cả nã nó cứ cao là bực chẳng từ nâng để vô chiu chặt trời chẳng khơi chặt ba rồi biệt nâng khơi chẳng nâng anh để từ khơi tam để thua để bọn trung ta sập đài tháp tục và sạch chắc ấy tâm là ha nó chỉ sự một dạ sạch chạ để trời khơi tâm là ha chỉ sự một dạ sạch chạ nó thế đó hai từ năm ấy cả tục nó cứ trời chlon chiết chlon cầm nai ra tiền mình men còn lại năm ấy cả từ đây sau sập xu tục tôm nó từ đây chỉ ít những ao khi nông bắt chiết ban này chiết pro tâm là ha chỉ phải chạy chơi chlon phục chiết cầm nát khơi chiết chỉ để mệt nạn nó cả men pro tâm là ha chỉ phải chạy men nâng anh để trời đăng tra đăng nở hai từ năm ấy cả tục mặt men sang say tam địa này cao ập rong bảy nhà tiên liệt băng sơ cai địa tịch thệ ban á khởi nhầm bị riêng sạch chạ thua chỉ ca ca lát này sang khà là thua sạch hay chỉ mui khnề nâng cơ tư khởi ca o tư đây khởi ca o tư khởi ca sôn tư này sang khà là thua nâng cứ mình miên nơi khăn ông bề này biển pro bề này biển nâng mình miên bạch chay nâng nơi khăn ông sự đây này còn cha hiện nhau bằng ôn prasrei nâng có ai tầm bay sập vô âm bí rương đầm ná để trở tranh vì vật ở sáng xa thọp xâm đáy nó rươi rươi hai tên lấy chơi xâm đáy tình chuyện tích từ tiết tư nơi nông xâm nô nâng xâm nô âm bí rương ca nập rùi đo chỉ vật nền à cuột mình chùm bố tài nệ đài nập cực đo chỉ vật rô nư đầm bây phở bôn phở tiền ấy tên á xâm bây nơi nông rương chọp chùm bệ nâng trọp xâm bát mẹ prạ lôi cạ cam và côn bọt phê rì dê ấy nâng giang ná có chỉ ca mâm ở rùi bà rôm đài mình đang chỉ anh sập từng ca, bật ra từng ca, chữ anh tịch tuỳ phê toàn từ sau rồi anh lâu về sập, chẳng là đường nắng về sách tới chỉ đường huông hai anh chỉ vật, để mình miên chỉ tu luôn anh so với chết để huông hai anh tới tiền để ca huông hai anh nâng còn mình bàn tam thì cái đấy huông hai anh nâng còn chết để huông hai anh tới tiền ọt sừng khâm, nâng đường ấy để dân không trăng huông hai anh đợi ọt sừng khâm, dân trời ruột phơi này bật thua đọt sai vinh, dân huông hai anh cầm ao sập. Mạch bản dân huông hành của mọi chư mạch bản dân huông hành của mọi prat prat mạch cờ thấy bờ mình ban chẳng được chết được không prang huông hành đạt lấy nâng tận đây thừa ấy
ລະງອງໄປໃຫ້ຈັ່ງຈັ່ງຖືອາໄສປະທໍນັ້ນ ព្រោះមិនទៀងនឹងឯងទៅជាទុកសង្ខារជាទុកព្រោះមានការកើតរលត់គ្រប់សង្កត់ជាទុកវិញ្ញាណជាទុកព្រោះប្រែប្រួលព្រោះមិនទៀងនឹងឯងព្រោះរលត់ព្រោះបែកគ្លេព្រោះសូន្យចឹងរបស់ណាមិនទៀងជាទុកមានសេចក្តីប្រែប្រួលតែងកើតឡើងហើយអស់ទៅអញ្ចឹងមានស្អីដែលនៅជាសត្វមានស្អីដែលនៅជាខ្លួនក្នុងសង្ខារធម៌ហ្នឹងមុននឹងកើតអត់មានបាត់ទៅសូន្យតដែលសង្ខារធម៌ហ្នឹងមានសត្វមានខ្លួនយើងតាំងនៅក្នុងសង្ខារធម៌ហ្នឹងកន្លែ
bắt từ sôn từ chẳng tê nâng về nơi khuôn dương hơi về bàn bài chơi tới tê nông ru quật ao về từ nơi sinh nhà song khao về nhiên nâng cả đài đòi từ khơi chấp ba chân tư chỉnh chung tư chỉnh trăm tư nhập nhọc tư rươi rươi tư chỗ bắt chỗ bo tư vụ vi tư nơi nông rương mình tiên chỉ tục nâng chỉ ăn nạp ta mình men chỉ tu khuôn nông song khao là khăn nâng rưỡi còn nơi nông song khao là thua từng ao nâng rùm từng ru về từ nơi sinh nhà về nhiên phong nâng sập cục chân tư nâng có sắp tay bàn đâm chữa bát tha khi luôn dương nâng anh đại lập ruộng nơi khăn khăn đấy chênh phật bị khăn nâng tới tới đó lại mũi để ọt khăn đâm chữa bát tiền nâng và kênh con cha chim đẹp nhật nhôm đó tiền ạ đâm chữa bát tha à tham anh đại lập tới nơi khăn khăn nâng sắp tới chênh bị khăn nâng tới tới đó lại mũi để phật cha khăn rương ca để dân nơi không khăn cứ nơi đâu chỉ đây bậc cam khăn tha chỉ dân tha chỉ luôn dân đó tôi chỉ dân sập tới từ cờ nông ti nà ná bởi chăm chia tha luôn ai nhớ một bàn một cờ chia cầm nợ đi cầm nợ đâu vì môn nâng nơi chia mình nô chẳng nâng rương nâng cứ mình mến chỉ rương để dân nâng tự đo nị râu tê vì dân dân sập vì mình nô dân để sanh thi chia tê và đá sao thì dân đăng thời dân ca chia tê và đá anh bị chia môn nâng á anh ban phượt bon phượt tiền co sang cất sala đập thua đập a lấy bon cất sol nâng riệp chom xong cúng và mai và mông xong và mồ ở cao bán chỉ tê và đa chân anh ban chỉ tê và đa hơi nó chân lên tam chật mệt tam chân tê miền đất bạc thừa sai dùm ca bọc cột khả ao ấy tiết nâng cứ về mình men nị râu thì nào được luôn ấy về nơi cái lại nâng chỉ tê và đa nâng ơi cuộc vì nâng tư tư na tiết cả tư tư nâng về nơi tây nơi khăn rương phục chiết cũng nát cờ về men bạch luôn dân thế là nâng về nơi gần chân từ tam phơi này cột so là cắm cả từ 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 tam phơi này ắt cột so là cắm cả từ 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 đó cái lấy ná cứ nơi nông phúc đã đây rồi miền từ này đâu tam đấy cột so là cắm ắt cột so là cắm này từ từ nông vật đại nè đó này đâu thế từ cả nơi nông ruộng bồng bồng này đâu thế cho từ cả nông ắt ruộng bồng bồng từ tiệt từ này đâu thế mấy bạn mình này đâu bộ đội về nơi cao về nơi được luôn chơi cao chẳng chẳng trong Asrai mẹ và đệ và tì đại bộ Phật tử nơi khăn ông cao ở trong chìm đắm step than vipassana nâng mạch bàn đòi nị rồi đòi nơi cái lại nà cái nè ở nơi cái lại nà mới ở nơi trong về vô cao chẳng mấy chẳng tôi lại sập tới chọc cao đấy mấy tôi lại dân sập tới chọc cao đấy bàn đòi nị đâu đấy mấy bị giật chom mà cái lại nâng nó bị giật chom là thằng đòi nỉ râu chứ cứ khi nhom sập từ chọc cá đó giật từ chua và cái lại nâng á ắt men nè rước đòi nâng nỉ râu cứ ắt men thì dây bị sập từ ắt cá tiết thế tiền ắt to để sao bị pro rước sập mình men chỉ à đây giờ mới ăn cùng bay để phơi ao nè sập từ nâng chọc cá thế rước chọc tệ cái rước kia khả năng chặt mũi men cục kia chẳng ắt rương chọt tệ là bao sát là ruột phải tệ cha là sâu là cai chọt tệ là bao mình tệ và đa và anh và rung na na miên tham mà đa và thoại chuyên xe cập bậc quân à xe cập bậc quân miên chọt tệ và tham mà đa tại chọt tệ nâng mình men chả đây với ông phẩm bay thế chọt tệ nâng để dân hai thằng sập nâng con để chỉ ca bình chọt thì cái đây tốt mùi ăn tập hiệp nâng ở về ở tư ở miên bảy nhà ấy hút vì nâng tệ cứ chỉ chỉ vết chồng cày cứ chỉ khẩn nặng chặt mũi chồng cày cứ chỉ càng bình chọc nữ sập khiếp để thọc chỉ bậc quân nít bậc quân nô ở ở liền từ tôi chỉ chọc chìm bẹ nữ tôi chỉ sai tôi chỉ sập nọ lo lái của trâu tại ở đây rồi đừng khẩn nặng chặt mũi chồng cày nâng ẩn liên bảy nhà ấy khu phi nâng tiệt tê bàn tay riêng và đệ sanh thị khi nông phục thay à sấy
cam đại ca bị tân à ha rồi phật thệ đại ca đã tiền sầm đại tân à ha chỉ hai năm đại ca cam rồi thà cam ca bị tân à ha chiết chỉ riêng mê ra nã ca miên pro cam nằng nằng ở đây nhà sách chặt thua bọn sầm đại bị tân à ha chỉ tục cái sự một tỷ dạ chỉ hai đại năm ấy miên tục chiết chỉ riêng mê ra nã tên tên chẳng từ nâng coi chữ ca sầm đai nhàng khơi thả tâm là ha nâng mình men trâm tai nằm ở miền chiết chỉ đây mở nạ tế nằm miền tịch đây sau sắc xuôi tục tô mình nói cuộn trung ngự tụng tinh đó nơi tịch đây vùng ven phơi chừng ít chừng ao chất khăn ông pan chữ bón pro miền tâm là ha pro miền tịch đây bạch thân pro miền tịch đây sơn lan nằm ở cả tục tiếng khăn ông pan chữ bón tiếng bình to phục chiết cầm nào tới tam cam nâng riệp chấm pro tâm là ha nâng nằm ở cả áp hị sòng khang cứ cam chẳng ban ấy hay cây để phơi cam làm bây ở ban cam nâng anh bàn trái chiết phục cụm nào được như thế về bậc thông bậc thiên về nơi lơ tâm à ha để cả mau bị dịch đây bậc thân để cả mau bị ca chọc chủng bẹ xong bây giờ ạ về chia có bệ sanh sam put mình ban chặt chiết tục của sớm một thì dễ cứ hai đời năm mới ca tục khăn ông ở đây sắc chặt thua đây vì pro hợp vậy vì pro ạ về chia mình ban chia hai ấy năm mới ca đây sau sắc xuôi tục tô mình nó nghĩa chỉ ngon ấy khăn ông ban chặt ban nâng tế anh út ra này mình đăng rồi mình đăng ấy chẳng tới hay bà sanh chưa mình đăng ấy đòi mình miền lô phe tới miền sau sập xuôi ấy để rừng này để rừng sau sập xuôi làm mạ cuộn trung một tụt còn tinh prui và rom ấy ní cứ mau một pi rừng lô phe rừng chọc chìm phe nâng ban rừng tâm à ha nâng chiết tục của sớm một tỷ dễ nâng tràn bọc ca nâng sờ róc tiếng pan chiết ban này chiết tiếng à na cuộn nâng hay rừng chọc tới miền sài về bình chọc mùi ăn tập hiệp nâng tập nâng ở nơi tập hiệp chỉ bậc quân club tập lan club up club bậc cam chỉ biết tiện tin chỉ luộc bậc cái to tiếng bằng co cam pi về ri tập lan up cặp chặt to chặt ấy dạng nào về ở hai tập hiệp trong ở nâng trời đời liên ấy bậc sanh chỉ trầm ban à mình chỉ luộc bậc cái to tiếng tên np na để về miền rừng hay để cua ở chỉ luộc bậc cái to tiếng trầm ban trong p nâng là nâng về ở chỗ pi về ri ấy bên để cua chuyện này về ắt chuyện này anh tê pro ban đăng thua hà về cua để sầm rạp nè để mình đăng thua tê bên na để sầm rạp ở miền ạ có sao là cam xen xen có ắt trầm ban hà nâng về ruồi tử bị pro thả rừng tầng ở về mộc tai ở tập đại tê tôi chuyện nè trầm mình ban tụt bớt tôi chia rết cam mà cọ xen xen ca khô khơi sầm lăng sập giang na có về nơi tê ở sập khiếp nay là bỏ tầng ở nâng mình miền sao tại đây rồi chỉ tìm phần chóp này ở vầy vầy để miên được nóng ách tập hiệp mùi vầy vầy để miên tăng phi bà đệ sân thị máu cứ trở ọc trở phần chóp xung bây tệ ca để sau giả rom giang na sắp tục giam mê ca chăm ca nực kịch ấy sắp rút tên được nóng rưu ngô ba tên là khăn nóng có trở phần chóp ọc chẳng tử bằng tế bà đệ sân thị đây chỉ chiệt cầm nào nâng mong biết từ tam phlâu này của sao là cắm phlâu đã chỉ ác của sao là cắm phơi mình ban đây tập phơi này trường đào tề mấy nói tiền à phơi này không lâu nâng chân bị vật sầm bơm từ tiếc mình phơi trường đào phơi chỉ một tô phơi chỉ con phơi chỉ lam ấy phơi dân từ không à trọc nâng phơi để dân từ bò tề từ na từ nấy à nâng cứ phơi nâng từ đôi tầm na phơi cô phơi tức phơi cả tại phơi đại từ từ cầm phục mấy cứ phơi từ đôi tầm na cầm chia bạch chạy anh phơi từ cầm phục mấy đòi mà cụ sao là cam chia phải cháy sọc và tệ phục dạng từ ấy đòi mà ạ cụ sao là cam chia phải cháy anh nâng phơi nâng có từ cắm tốt và tệ phục từ phơi nâng phơi từ đòi mà cam chia phải cháy ai chùm này phơi từ cam nị rô từ bên này biến admin chỉ riêng từ đòi mà phải cháy để admin chỉ riêng từ đòi mà cam chia phải cháy để hay còn men từ đời xa sập đẻ tư dạng mệt tiền sắp dù mà hơi nâng nâng mà tư dạng mệt đây dân trời tư này rột nâng tư dạng mệt má ở đây giờ mẹ nâng bây giờ mấy bạn chỉ dân trời tư này rột nâng tư nữ bê na để bằng nhà ban khơn chắc ba nữ xong kha rồi thua đây xong đây mau thật thọ bây nâng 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 để khơn chắc ba nữ xong kha rồi thua cứ ru về tử nia sân nhà xong kha vì nhiên để bật gót miên chỉ bật ở đây rồi thằng ngày nè đời thiệt đây thiệt tức thiệt lơn thiệt nhỏ à, mà ha phút tử ru rứ cậu ba tê dở ru đại bộ bật tứ bà nhà ọp rong tăng nữ khi nông cài gia nụ bà sở ná sẽ bật hàn ấy giang na mùi gọi đôi hôm nay nơi miên về tử nia sân nhà xong kha vì nhiên
còn miên về tình yêu nụ phát sanh step than rưỡi rưỡi chết ta nụ phát sanh step than rưỡi rưỡi thom miên nụ phát sanh step than rưỡi rưỡi tới về nơi để khăn ông pành để khàn nừng để chi à rom này pành nhà khăn ông ca nhom nhi sừng cốt sừng cân pành để khàn nừng anh đau dầm na pành nhà chơi chơi sắp group tới nơi để khăn ông thiệp mình tiên chỉ tục chi à nạp tà đặt sách bạc lo nâng chẳng na chẳng na đầm na này pành nhà nừng anh đầm na này pành nhà nâng cầm miên cầm lăng lăng tới chơi tới chơi tới nơi khăn ông pe nâng anh đại con mười trang nhật nhôm nâng sắp ta chân thoát vì pành để khàn tới chênh phật tư hơi đăng thạc ban tự đòi cái lại mùi tiệt cái lại mùi nó cứ ban đăng chụp ba tiệt cái lại nó cứ cái lại phật bị khẩn phật bị khẩn nừng ấy mấy ban chụp con cha nhặt nhiều bằng phật ôn nằng ôn nó trời tự đòi cái lại mùi để phật bị khẩn bà tự cao chi mà nô tê đa đa tê ná rồi nơi tự khăn ông khăn tự cao chi bà ăn bà prum còn nơi tự khăn ông khăn